Ou te faafeiloai ma faatalofa atu i le maimoa faafofoga a le tatou atunuu. Malo le soifua manuia. Ia, o le tatou polokalame faaauauina lenei a le Ofisa o Faiga Palota i Samoa i le aso lenei o le faiga palota muamua mo palota laiti i itumalo nei, Sagaga 2, Sagaga 4, Aana Alofi Nu.2, Safata 2, Falealili 2, ma Aleipata Itupa i Lalo. O le aofai atoa o i latou e agavaa ona palota ma ua maea ona tuuina atu i ai le faasagaga e palota ai i le palota muamua lenei mo itumalo nei e ono, e 1,011. E 1,011. Ia lea la ua maea nei ona tapunia aloaia le aso lenei aua na o le tasi lava le aso. O le suiga lena ua i ai mo faiga palota laiti i itumalo nei e ono, na o le tasi lava le aso. Fua lava foi i le tulaga o le toatele o i latou sa talosaga e fia palota i le palota muamua lenei. Ma o talosaga ia, o i latou sa talosaga i palota tele ua mavae, lea lava la o lo o faaauauina i le palota laiti lenei o le a toe faia i itumalo nei e ono. Ia ma e pei ona silasila atu le maimoa lea ua faamauina i luga o le laukuapa, o le aofai atoa o i latou na palota, e 580. 580, o i latou uma lava na sa palota i le palota muamua lenei a itumalo nei e ono. E pei ona fai atu, e 1,011 i latou e tatau ona palota sa faamauina e palota i le palota muamua lenei e agavaa. Ia ona o mafuaaga la e pei ona silasila atu na o le 580, o nisi ua malaga i fafo, nisi ua maliliu mai le taimi o le palota tele e tau mai i le taimi lenei, ma o nisi foi ua manatu, ia o le a le fia faaaogaina le avanoa sa tusi talosaga mai e palota i le palota muamua, a ua manatu, ia faatoa savalivali lava e palota i le palota i le Aso Faraile. A o latou itumalo i fale palota ua atofaina. Ia, ou te manatu o le avanoa lelei lea, lea foi ua maua le avanoa, ia e feiloai ai foi ma le soifua manuia i lau Afioga i le Komesina o Faiga Palota, le Afioga Faimalomatua Matthew Lemisio. Malo alii galue i lenei aso. Ia, malo foi i lau fetalaiga Vaa, faamalo foi le faatalofa atu i le faafofogaaga a si o tatou atunuu, latou tapuaiga foi o itumalo na feagai ai foi ma le aso muamua o faiga palota muamua. Malo le soifua maua. Malo. Atonu lava o le itu lava o lo o tulituliloa mai e le toatele, ia ona o le palota ua mavae palota tele. Na uma lava ona palota i le aso muamua, palota muamua, ia iloa i ina ia palota na maua e lea sui tauva, faiga palota tele. Peitai la ua oo mai i inei, o lea ua i ai le suiga lea, tasi lava le aso mo le palota muamua lea, palota laiti ia a itumalo e ono. Ma e le mafai foi ona tatalaina ia pepa palota e iloa ai po o ai tonu na palota i ai latou na palota i le aso. Lea na e toe faapupula le vala lea. Ia, faafetai. Sao, o le tulaga lena lea na faatino ai faiga palota tele. I maea o le aso lea palota muamua ma lauiloa mai. Peitai na tatou matauina, ua avea lea ma tulaga foi lea ona aafia ai le malupuipuia o le Faalilolilo. Faalilolilo o le palota a le tagata. Lea la na tatou toe agai ai loa foi ave fautuaga i le Kapeneta, e toe sui le Tulafono ina ia mautinoa e faalilolilo lava le finagalo o le faiga palota a le tagata. Lea la ua i ai le suiga lea. I le aso la lea na maea loa, ia, pei ona matau atu i totonu o lau na maea loa le faiga palota, faitau pepa palota na faatinoina, faaaogaina, ia faatoa faitau ai le faitauga a le soifua. E faapefea ona malu le tulaga o le faalilolilo o le palota e pei la ona tulituliloa i lenei taimi? O le a foi, e maea loa ona faitau le, ou te iloa o le amataga o le faiga palota, tatalo le Ofisa o Palota pe a fai le tusi. Ia maea loa laia loka. E uma loa la ona faitau le tusi lisiti e faamauina ai le aofaiga o pepa ua faaaoga. Ona faaaoga loa laia o mea o tapes faapitoa, a o lea e taua o le seal. E loka atoa ai lava le tusa e momomo ai le pepa palota. Loka loa laia i le loka. Ona aumai loa lea o le ki ia tatou, ae ave la ua i tai i le Ofisa o Leoleo ia le tusi palota lea. O la foi la i tai i le tulaga foi lea, o la e atoa le camera, e le mafai ona agai se isi i totonu o le tulaga lea. So e le gata la e seal le tusi, e seal foi le tou tusi lea e tuu i totonu o le pepa palota aua e le faapea na o le tau ai i totonu ina ia mautinoa e malupuipuia vaega. Uiga e pei e le faigofie ona iloa le tagata na palota i ai le alii lea o Emmanuel Pueta talanoaga. Pe afai na iloa nei o ia e toatasi lea na alu e E palota i le fale palota. Ah. Faafitauli lena na i ai. O le aso palota, le toatasi ea lea na palota i le fale palota lea. O lona uiga, o le taimi e faitau ai, Palota. Ia. La la le tulaga lea o le a i ai nei le foi lea na tea atu i le aso Faraile, aua o lea e foliga mai isi laitiiti o le numera lea sa palota o tagata. Lona uiga toe avanoa la latou na mo le palota i le palota na lea faapitoa ma le palota a o latou itumalo foi lea i le aso aso Faraile. Ia, sa o lea avanoa le aso Faraile mo e le i pale, e le i filifili latou e palota nei, pe le i maua foi se avanoa. E mafai, aemaise lava la le palota faapitoa. Ou te lagona o le toatele o le mamalu o le atunuu e agavaa i le palota muamua. La e alaala ma papaaao i Apia. E atalata la ia latou e omai i tatou fale palota faapitoa e faatino ai le palota. E ona e taua ia, aua o lea na fesootai le ofisa i le numera atoa o tagata 11,000. Ia toatele ua malaga i fafo, ia lea ua galulue. Ia la i ai le tatou numera lea, o lo o i ai i ai le talitonuga o le a toatele mai le 10, e iti lava 16,000 ia le numera o tagata agavaa e palota i faiga palota laiti. O le a palota i le aso a le Aso Faraile. Ua i ai suiga faimalo lea ua ou molimauina atonu o lea e maimoa mai le atunuu foi i le aufaigaluega lea o lo o galulue i le taimi nei. E i ai suiga ia na ou molimauina, pe ta ifo le 11 ua iloa le 400 ma ona tupu tagata ua palota. Pe ua faigofie lava ona iloa atu e lo outou ofisa i inei i le fale lenei i Tuanaimato. Le aofai o tagata la ua maea ona palota i fale palota i itumalo eseese nei. Ia, o le e i ai le system fou lea na galulue ai foi le tatou vaega o le IT, le tatou ofisa. Lea la e i ai le vaega lea i totonu foi o le fale palota, e i ai ia mo tablets foi. Ia. Taimi lava la e a foi e alu atu ai le tagata, vase loa i ina, e mamata mai loa i tatou tablets na, e mamau atu lea i le system lea. Tatou te iloa ai le aofaiga o numera o tagata na palota. Ae matuai tatou le iloa po o ai le palota i le lea pei lava o tagata, e pei lava o le au officials foi lea i totonu o fale palota, latou te le iloa po o ai le palota. Manaia foi si lea atinae a tatou foi tamafanau e iloa ai o le Samoa lalaa. O le maea ai la o le aso. Lea ua maea le palota muamua mo itumalo uma nei e ono. O a ni mea sa outou silasila i ai na tulai mai ma aliae mai e faatino ai le faamoemoe lenei i le aso le amataga o le palota i le aso taunuu nei manatu e pei o ni luitau ia o feagai ma le Ofisa o Faiga Palota. I maea o le tatou polokalame ia talu ai tatou pikifi mai foi lea o lagona foi o tagata la na galulue i tua i le field ia ma tatou foi na galulue uma. A o le matou lava matau, saogalemu, solo lelei mea uma. E i ai lava luitau, maea loa ona fai le pikifi. Toe fetuunai foi lea o fuafuaga mo le Aso Faraile. Ia, o le Aso Faraile la, na se saunoa foi lau Afioga i le Komesina o Faiga Palota mo le agai atu i galuega lea i le Aso Faraile, aua e foliga mai la o le a tele atu foi la fale palota ma tele atu ia le aufaigaluega e aafia. Aemaise o le a la le tulaga o le motu i Salafai? E i ai se fale palota i Savaii? Ia, Aua o lea ua leai se palota i Savaii i le afioaga o Falealupo. O taeao le la, taeao po se po le amata loa ona omai uma le aufaigaluega, avatu latou pusa palota, agai loa i tua i o itumalo ia galulue ai. O e i ai lava le tatou team Savaii, tatou Savaii na fai fale faapitoa, palota faapitoa i Salelologa. Faataitaiga, ia e pei la lea mo tagata foi lele o la e alaala ma papaaao i Savaii, ae palota i inei, ae usu ai i Salelologa, fai mai le palota, ia, o le ala faapena. Le Aso Faraile lena i le afiafi ina ua tapunia fale palota, o le a se saunoaga? O i ina lava o le a iloa ai le faitauga muamua o iuga o faiga palota nei a itumalo nei. Ia, ia masani ai, tatou fai loa faitauga muamua, iloa ai e fia palota i le 18, le 18. Ia, o le agaga lea i ai, e vave foi i le aso. E fitu ua iloa ia results muamua. O le palota tele talu ai a le atunuu, na iloga lava ona agai mai nisi o toatele foi lele e toe saili mai ni avanoa e avea ai ma failautusi, e o atu failautusi i totonu ae tetee e fai palota, talu ai leai se tusi e faamaonia mai e le sui tauva, o ia tonu lea o lana failautusi, lea ua e filifilia e fai mo ona sui. E a lenei taeao? A o le a se saunoaga mo le aso lei? O nei tele mea ua maua uma mai lava ia tusi o a failautusi o sui tauva. tau tulai mai faafitauli ia o le suaili. Ae afai e i ai se suiga ia foi sui tau failautusi sui tau tau ona vave logo mai le ofisa leaga latou ua uma ona ave le le foi le briefing i leoleo e le mafai ona alu i totonu se latou ae le o sau le mua i le visi e faapea nofonofo lava tagata faapea o failautusi ai ma ai taua na aumai le mua i kilia atu le ofisa ae circulated foi le Ia na e toe saunoa lava i le tulaga lea, aua o le tasi lea itu sa tulai mai foi i le palota tele. Ia ona o nisi o lipoti foi lele e agai atu tagata i fale palota e fai a latou filifiliga i le palota. Ia ae na taua ai, e i ai nisi o la la e pei e tutu i tafatafa o le queue, e pei e faatauanau tagata ina ia palota i le sui lea e manao ai. Toe taumafai foi lele e faaafia le filifiliga tutoatasi a le tagata lea ua saunoa. O le a se fautuaga i le tulaga lea, ia ma le tulaga lea i le lipotia mai foi o nisi o fale tapuai, nisi o sui tauva, ia ua tuu atu ai i tafatafa o le mea lea e fai ai le palota. O le a se fautuaga i le tulaga lea lau Afioga i le Komesina? Ia, o fautuaga masani lava i le tulaga foi o tatou e taumafai e faalavelave le tagata i le ua maea le taimi faalavelave. Taimi loa lenei, taimi o le tagata palota. Tulaga faapena. Lea foi faafetai e fai lava le Ofisa Tali o le Malo i le faatoatele laitiiti o leoleo i totonu o fale palota. Ina ia mautinoa e malupuipuia ma faatapuai i le mamalu foi lena o le tatou Malo faafetai. O le a oo mai mua mai lo tatou atunuu i le Afioga i le Komesina o Faiga Palota a Samoa, le Afioga Faimalomatumua Mathew Lemisio. I le aso lenei, ua maea le aso muamua lenei, tasi lava le aso, o le palota muamua mo itumalo nei e ono, lea ua faatino i le aso la latou faiga palota. Ona totoe loa lea o le aso Faraile, lea o le a fai loa le palota, o le a agai uma i ai le au palota a le itumalo nei, itumalo nei ono. E mai, mai mo atu mo le laupapa e pei ona silasila atu i ai. Sagaga 2, na 143 i latou na palota i le palota muamua, o latou na resitala ma talosaga mai fia palota i le avanoa lenei o le palota muamua. Ae 289, a 239 latou na resitala e palota, e tatau ona palota i le palota muamua lenei. Ae na o le 143 i latou la e palota. O Sagaga 4, e na o le 193 i latou na palota i le palota lenei, palota muamua i le aso. Ae silasila atu, na o le 92 la na palota i le aso. O Aana Alofi numera 2, 109 i latou na resitala e tatau ona palota i le palota muamua. A silasila atu na o le 58 i latou la na palota i le palota muamua i le aso lenei. Safata 2, 186 i latou na resitala e palota i le palota muamua. Na o le 116 i latou la e palota ai, ae 186 i latou e faamauina e tatau ona palota. Falealili 2, e 96 i latou na resitala e palota. Ae silasila atu na o le 53 i latou. La la se maualuga o Falealili sa fua i le 96 na resitala, ae 53 i latou la na palota i le palota muamua lenei. Ia ma Aleipata Itupa i Lalo, 188 i latou na resitala. Na o le 118, 118 i latou sa palota i le palota lenei. Tele mafuaaga, o nisi ua toesea ma le atunuu mai le taimi o le palota muamua tau mai le aso, o nisi ua maliliu. A o nisi foi ua manatu, faatoa savalivali ifo lava i le aso ua leva, fai lana palota, ua le fia palota i le palota muamua. Mafuaaga na. Ia, ae molimau atu o lea ua maea le palota muamua, manuia ma tulaga lelei mea uma, sologa lelei foi le taumafai a le Ofisa nei o Faiga Palota e faatino le faamoemoe. Atonu toe feiloai foi se tatou lipoti i le aso a taeao. Taimi nei, faasoifua ia le malu tele o le atunuu ma lau maimoa.